Nk'urwaruka rushobore gukamisha ya mihora ya Facebook na YouTube kugira ngo bashobore gutera imbere no kwiteza imbere. None batubwiye yuko muri kino kibanza hariho umushikiranganje wo kumenyesha amakuru n'ibinyamakuru, twagira ngo tumusabe nawe afate ijambo kugira ngo agire ico yishuye kuri kino kibazo. Aha rero ngire mvuge ku byerekeye ibyo gukamisha, cyane cyane iyi mihora isanzwe itanga amafaranga ava mu biba byerekanywe, byakozwe, byatunganijwe n'abahinga bakora ibintu novuga bizana inyungu, byunguka, icyo bita mu Gifaransa monétisation des plateformes numériques. Aha rero ni igikorwa twatumwe na nyir'icubahiro umukuru w'igihugu, kandi kigeze kure cyane, kubera yuko byasaba yuko dukorana, tubanza kumenya abo dukorana bariho kugira ngo dushobore kubikora. Aho rero hariho ubwa mbere na mbere Ibanki Nkuru ya Repubulika, hari ikigo ADB, hakaba n'ikigo ADB, OBR, hakaba ndetse n'ishirahamwe ridufasha kugira ngo dushireho uburyo bw'uko hoba ibyo twise mu Gifaransa système de transfert électronique sécurisé. Ni uburyo bwo kuvana amahera hamwe aja ahandi mu buryo bukingiwe. Ibyo rero biri mu bisabwa kugira ngo ico kintu co gukamisha izo mbuga gishoboke. Icya kabiri gisabwa ni ukuba dufise indangamuntu z'aba bantu bakora ivyo bintu byo gukoresha izo mbuga, ibyo nokwita ama données identitaires, kubera yuko Google canke YouTube canke Facebook bavuga bati: "Ntidushobora guha amafaranga umuntu tutazi neza, tudafise umwidondoro wiwe." Icya gatatu, bavuga yuko basaba ko tuba dufise amategeko akinga na cane cane ingene amafaranga agenda mu gihugu, kugira ngo habe kurinda canke gukinga ko amafaranga yabo ashobora gusanga ariko aja mu migwi y'iterabwoba, habe kandi kw'abo bantu bariho amakori, kw'abo bantu baba bafise ingene bakora ku mugaragaro bazwi. Aho rero twaciye dukora n'izo nzego zose. Turabona yuko muri ADB abo bantu bakoresha izo mbuga bazoja kwiyandikisha, kugira ngo noneho baje kwiyandikisha baronke ya manimero bita NIF, hanyuma OBR igaca isohora i quittance kubera nabo bazoba bamaze kuriha. Hanyuma kandi inyuma yaho haca haza n'ikindi kintu gisabwa c'uko nayo n'abantu bafise izo mbuga zikora ngaha mu Burundi bwose, aha tuca tuhita territoire digital, ni ukuvuga igihugu cose, na twebwe duca tugomba ingene tubatoza amakori. Nkongera ko yuko ayo mafaranga ari no mu itegeko risubira mu mafaranga leta iriko irakoresha mu ngingo yaryo y'158, ariko mugabo kubera yuko tukiri muri izo nzira, ntiturashobora kuyegeranya. Ariko gushika isaha aho turi ubu twaramaze kurangiza gukonekita canke kwinjiza ama données nk'ibiharuro, nk'amakuru ava muri ADB ashika muri OBR mu buryo bworoshe. Icya kabiri, ikigo ADB kirafise plateforme canke urubuga rwacu rusanzwe rukora, mugabo rwubatswe n'abazungu b'Abaswisi, hanyuma nabo bahejeje kutwemerera ko dukonekita n'ivya OBR kugira ngo izo systèmes zikorane. Muri ico gihe rero abo bantu bo muri Google na YouTube na Facebook bashobora kuvuga ati: "Muhejeje ivyo, igice gikurikira ni ukuvuga iki? Muca mugende mukoreshe uburyo twahaye uburyo tworohereje mu Buganda, kuko muri karere kose mu Buganda aribo bonyene bamaze gushika aho bakamisha zirya mbuga. Ahasigaye hose usanga bafise imbuga zisanzwe zibitswe mu bihugu bindi bamaze kwitunganya neza." Ati: "Ubwo buryo mu Bugande budufasha kugira ngo, kubera abenegihugu bacu bataramenya gukoresha gushiraho ama publicités, gucisha ko bya bintu byo kwerekana, byo kwamamaza biciye kuri izo mbuga, ko bivamo amafaranga, bamenye, tubigishe, hama nabo bongere." Bace baduha uburyo bwo korosha kugira ngo dushobore kuronka ingene ayo ma publicité ashobora kwinjiza amafaranga kuri izo mbuga, kuko nibaheze bakaduhembamwo, bagahembamwo abakora ama contenu yabo. Ica gatatu, novuga nk'ica nyuma, ni uko mu ndwi itangura tuzokwerekana neza na neza ingene ubwo buryo bwo kuriha bwogenda mu buryo bwo kurihwa. Hanyuma bamaze kubibona, tubayishikirije, bazoca batangura baze barahemba imbuga zacu. Ikindi kintu hagararako cyane ni uko ku vyerekeye ama carte d'identité biométrique muri rusangi, nta karangamuntu ko mu buryo bwa none karatangura gukora ngaha mu gihugu iwacu, ariko ntibiduca intege kuko hariho amapasiporo. Dukoranye neza n'ubushikiranganji bw'intwaro hagati tumaze kuvugana, ndakeka neza yuko tuzotora inzira yotuma mu gihe izo karata zitaraboneka dushobora gukorana kugira ngo abantu batangure babyaze umusaruro ibyo bikorwa biba bakozwe biri kuri izo mbuga. Si ico conyine gusa, turashaka gusaba nuko hoba n'ikarata yaba ari abantu bakora mwe n'ivyo bikorwa vyerekeye guca ku mbuga, kuko carte biométrique uyifise, nk'akarorero aho bimaze gukunda, mfise carte biométrique birimwo ibintu byinshi cane gose. Ni ukuvuga ko ari nka multi ntuze, bifise ama facettes menshi. Tuvuga irashobora kuba irimwo permis de conduire. Polisi imfashe ndiko natwara imodoka, nkayihereza iyo carte yanje, wewe umupolisi aza kubona permis gusa. Mugabo ntwaye ya karata nko muri assurance, nuba narashize muri assurance vie canke ahandi ikintu narakoze, ngiyeyo nerekana, uwubijejwe abona ivyiwe gusa. Ntwaye muri yindi service iyo yose canke muri mutuelle canke ahandi babona gusa ivyiwe. Rero muri ico gihe turashobora gusaba ko abo ba créateurs de contenu canke abo bantu bakora izo mbuga tubakorera ikarata zabo zituma baba bamenyekana, noneho ukurihwa kwabo korohe. Nta kindi kintu gisigaye kinini cofata amezi 2, amezi 3, atari ico conyene gusa. Nico gituma twashaka kubaremesha. Ariko murazi ko nejo ubundi ngaha iwacu biragoye, umuhini mushasha watera amabavu. Ni narabonye ko harimwo ibintu mugabo twabirengeye. Ubu gushika isaha turabona yuko ibintu bizogenda neza. Murakoze.